Be sy'n y lle ma dwi'n gael o adra, does na'm lot, dim ond ceia. Bach o ddefaid ar y borfa, gweld gola afonydd Pesda. Da ni'n yn fach, mae lleisiau ni'n fawr, felly stopiwch sbio i lawr. Ni bu ar awr, agor dy gysliad, dyma podlediad. Plant Pesda. Helo, heddiw da ni siarad am Seibrfwlio, efo fi Elen a fi Lles. Seibrfwlio ydy gael ei bwlio ar draws y we, a mae hyn yn cynnwys apiau fel TikTok, Instagram, Facebook a Twitter. Mae hefyd lot mwy o apiau yn gallu cynnwys seibrfwlio. Mae'r seibrfwlio ddim jyst yn cael negeseuon cas unwaith, mae o'n cael llawer o negeseuon cas mae'n gallu digwydd gan pobl diarth neu teulu a ffrindiau. Os ydych chi'n cael ei bwlio ar-lein, fysach chi fel arfer gorfod fynd i siarad efo oedolyn fel athrawon a rhieni. Os ydych chi'n cael ei seibrfwlio, be fysach chi'n gwneud? Fyswn i'n mynd i rhieni fi gyntaf, ond wedyn os dwi efo ffrindiau fi, fyswn i'n mynd â ffrindiau fi. Ond y peth ydy, mae'n helpu lot os ti jyst yn deitha rhywun, i os maen nhw'r un oed na chdi, jyst rhaid i deitha rhywun i helpu beth sy'n digwydd chdi. Be fysach chdi'n neud? Mae'n digwydd. Dwi'n meddwl swn i'n neud rhywun peth. Os oes yn digwydd pam dwi rownd ffrindiau fi, swn i'n deitha nhw. A wedyn, ella unwaith dwi adra, swn i'n deitha mam neu dad, neu os mae'n digwydd yn ysgol. Os da ni'n cael bod ar ffôns ni a dwi'n gweld negeseuon cas yn dod trwy tra dwi'n ysgol, swn i'n deitha athro neu athrawes. A wedyn dweud pan swn i'n mynd adra hefyd. Ie. Ti'n abod rhywun sydd wedi cael ei seibrfwlio? Yndw, dwi yn. A dwi ddim mynd i enwi neb, ond o'na rhywun dwi'n abod yn cael ei seibrfwlio ag nath o mynd dipyn rhy bell, swn i'n dweud, achos nath nhw gorfod ffonio'r heddlu i gael y heddlu i wneud rhywbeth am efo. Wyt ti'n abod sydd wedi cael ei seibrfwlio? Yndw, ond diolch ddim efo'r bell yna, so mae'n dangos bod mae'n gallu stopio ond mae'n gallu mynd yn bell. Be fysach chdi'n neud os fysach chdi gweld ffrind chdi'n cael ei seibrfwlio? Os fysa ffrind fi'n cael ei seibrfwlio, swn i yn trio deitha nhw be i wneud, fatha dweud wrth rhieni nhw neu dweud wrth athrawon neu swn i jyst yn trio gael nhw i dweud beth sy'n digwydd i ryw oedolyn neu rhywun sydd o gwmpas. Ie. Fyswn i'n cytuno o hynna oherwydd ella fysa nhw'n deud llawer o byd fel wrthych chdi. A wedyn fysach chdi'n ffidio allan, fysach chdi yn helpu nhw wrth deitha nhw, rhaid nhw'n eitha rhieni nhw neu rhywun i trio helpu'r Fysach chdi'n cysidro peidio mynd ar social media i osgoi hyn? Dwi'm yn meddwl fysach chdi jyst yn deitha rhywun, dwi'n meddwl, oherwydd neu blocio'r person yna. So fe rhaid nhw'n wneud dim byd. Fe rhaid nhw'n gyrru negeseuon cas iddo chdi. Dwi'n meddwl, hynna'n dda. Be fysach chdi'n neud os fysa fo'n digwydd ar WhatsApp, achos ti'n methu jyst, diolch mor hawdd a jyst blocio, achos mae'r messages yn aros yno. O ia. Swn i'n dangos o'i rhywun ella fysa rhieni mynd yn ôl sortio allan neu rhywbeth. Wyt ti'n meddwl bod hyn yn anghywir i wneud, bod yn wrong? Yndi, mae o'n rili anghywir i bwlio rhywun yn corfforol neu yn seibr. Ond dwi'n meddwl bod pobl yn bwlio achos bod nhw yn mynd trwy rhywbeth neu maen nhw'n cael ei bwlio eu hun. Sut fydden ni helpu'r pobl yma?
Dwi'n meddwl bod yna lot da ni'n gallu gwneud i stopio fo, ond achos da ni methu controlio be mae pobl yn wneud. Ond un peth sa chi'n gallu gwneud i helpu ydy peidio bod ar social media gymaint so da chi'n gweld y negeseuon. Ag os mae yna rhywun da chi ddim yn abod, peidio messejo nhw a peidio atab friend requests a pethau. Ag os ydych chi'n cael ei seiberbwlio, deud wrth rhywun. Dim ots pwy da chi'n deud i, really, just deud wrth rhywun da chi'n gallu trystio. Ie. Dwi'n cytuno efo hynna hefyd wedi helpu be mae pobl yn dweud ar-lein wrth chdi. Ond ti angen ddeitha rhywun yn gallu helpu'r bobl. Diolch i Llyfrgelloedd Gwynedd A prosiectau Gaeaf llawn Lles. am wneud y podlediad yma'n bosib. Diolch i Kerry i dysgu ni rapio. A diolch i Maria Marad. Cofiwch wrando tro nesa. Ta!